Chilungamo chizikhala chilungamo, dog ndi machine. Komano nkhani yakuti mu video ya msiku lalero ndikufuna tione mwachidule kwambiri, mwachidule, mbiri ya Namadingo, like zambiri zokhuzana ndi Namadingo. Sitilowa ma details, koma zimene ndikuuzeni mu siku lalero zikhala zaphindu. Namadingo anabadwa pa 28 May mchaka cha 1990 ndipo iyeyo anabadwira ku Lilongwe. M'banja la kwawo anabadwa ana atatu, ndipo pa ana atatu amenewa Namadingo ndi oyamba kubadwa, ndipo iyeyo omusatira ndi wamkazi, kumapeto kwake kulinso wamamuna. Dzina lake lonse ndi Patience Namadingo. Namadingo anayamba primary school yake ku Lilongwe ndipo secondary anapita pa Chipasula Secondary, ndipo iyeyi anapitirizanso mpaka anapita ku maphunziro awo kachenjede. Koma tisanapitire kumeneko, tiyeni tione izi. Ali wang'ono anali ndi chilakolako chofuna kukhala osewera mpira. Izi zimamuchititsa iyeyo kukhala m'mikumano ya anthu achinyamata osewera mpira pabwalo la tchalichi china kumeneko ku Lilongwe. Koma atayamba kuphunzira kuyimba, zinamupangisa kuyambisa kagulu kake kamene kanali ka anthu okwana 6, kamene analipatsa dzina lotchedwa kuti Salvation Zone. Chonda tiphunzise utiziwise. Ili linapangisa kuti atuluse albamu yake yoyamba yotchedwa Goshen mchaka cha 2007. Albamu imeneyi inathandizidwa ndi mayi ake ndipo anayimba nawo nyimbo ziwiri mu albamu imeneyi. Koma albamuyi sinachite bwino, zinthu zimene zinamupangisa kuti afike pokuti wazisiya chifukwa panalibe chiyembekezo china chilichonse. Anakhala nthawi yayitali akulemba nyimbo kuchokera mchaka cha 2009 mpaka chaka cha 2010, pamene career yake inayamba kuonesa sogolo, pamene anayamba kuphunzira ma basic skills a piano. Namadingo analeredwa ndi makolo amene amakhulupirira mphamvu ya Mulungu. Wakhala mnyamata amene nthawi zonse wakhala ali ndi chikhulupiriro mwa Mulungu, ndipo nyimbo zake zimaonesabe kuti iyeyo ali ndi cholinga ndithu ndi moyo wake ndipo amaopa Mulungu, ndipo chikhulupiriro chimenechi chakhala chikumuthandiza makamaka polemba nyimbo zimene zimakhala zolankhulira munthu kwa Mulungu komanso munthu kwa munthu mnzake. Pofika mchaka cha 2010, Namadingo anatulutsa albamu ina, title imene amati Tili Ndi Yesu, ndipo umo munali nyimbo imene inahita kwambiri, nyimbo ija ya Mtendere, ndipo inakhala albamu ya gospel imene inapindula kwambiri mchaka cha 2010 mpaka nokafika 2012. Asanamsaine ku Erashon Entertainment mchaka cha 2021, Patience Namadingo anazasayinidwa ku Ndefeyo Gospel imene inali pansi pa Ndefeyo Entertainment, ndipo uku anatulusako nyimbo zingapo zabwino zimene zinachita bwino kwambiri m'ma TV komanso ma wireless osiyanasiyana mdziko lino la Malawi. Kufika musiku la lero, Namadingo ndi oyimba yekhayo amene amakondedwa kwambiri kuno ku Malawi, ndipo ali ndi omusatira pa Facebook oposera 1 million, komanso pa YouTube ali ndi ma subscribers okwana 348,000. Komanso iyeyo ndi oyimba amene amalipiridwa kwambiri ndalama zochuluka. Iyeyo anakhalapo pa mgwirizano ndi banki ya FDH pa contract yake ya zaka 2. Namadingo wakhalapo ku Zambia, ndipo chaka chomwe chino taona Namadingo akugwira ntchito zochuluka zokweza chitukuko cha dziko la Malawi kuposa nduna zambiri za dziko lino, mwinanso kuposa president. Iyeyo wapangapo zinthu like kumanga masukulu, kumanga chipatala, komanso iyeyo ankafuna kuti akonzese ma ambulance pa chipatala cha mdziko lino, koma we zinafika pakuti paja zinalephereka. M'malo mwake iyeyo anakamangisa sukulu. Namadingo wachitapo ma show m'mayiko monga USA, England komanso Germany. Namadingo ndi okwatira ndipo mkazi wake ndi Rihanna Rice, ndipo iyeyo ali ndi mwana wamkazi amene dzina lake ndi Patience. Namadingo, whether tizichite like or tisazichite like, ndi mmodzi mwa oyimba amene ali ndi nyimbo zimene zizamveredwa mpaka nakale. Mwachitsanzo, Tili Ndi Yesu, komanso pali nyimbo ija ya Mole imene wina aliyense amayichita relate mmoyo wake. Koma wait, munaonapo chithunzi chija chimene anali ndi Tay Grin? Like anali ndi Tay Grin mu nthawi imene anthu ambiri amaganiza kuti ndi Tay Grin anadana. Tay Grin anavala malaya okongola kwambiri, jersey ya Malawi. Yep, jersey manager kumene anakayigula ndikudziwako. So ngati mungayikonde, tipange chanji. Tamveserani uthenga uwu. Kwa amene mmasangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, well, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook, tikumudziwa inu, TikToker otchuka uja, wayambisa brand yake. Iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture nkupanga photocopy, ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video iyi. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi m'masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonani kumeneko, is valakacha.com.